Vas-y, je vais faire ça tout seul. Voilà. Me and my hardships within my playlist. That's in time. Jean-Claude, va s'occuper de ta mère là. Ça fait 3 ans que je me lève, j'en peux plus moi. Oh non, je la supporte plus. C'est pas de l'eau pétillante au moins. C'est l'eau pétillante, c'est comme le chocolat chaud. Ça me fait vomir. T'as qu'à m'apporter mon petit déjeuner. Oh! Mais qu'est-ce que c'est? La confiture, j'aime pas. Mais bon, rien plus que ça. Chou, ta mère. Putain. Oh, t'as encore besoin de m'embrasser à ton âge. En plus, tu piques. Je me hisse en prenant appui sur mes pieds, tandis qu'il bascule les hanches pour me pénétrer plus profondément. Je pousse un gémissement guttural, c'est tellement profond comme ça. Ma main gauche s'enroule autour du frein. La droite prend appui sur la portière. Il se cabre encore et encore pour me défoncer. Mais ferme-la donc, je veux plus t'entendre ni t'écouter. Me défoncer. Il passe la main sous ma jupe jusqu'au sommet de mes cuisses. Et ses doigts titillent doucement mon clitoris à travers ma culotte. Stop! Papy, stop! Débile ce prénom, Papy. Papy! Bah, pas d'accord? C'est très joli, Papy! Papy, je t'interdis, vieux torchon! Ce prénom, il veut dire coquelicot! Pas ce joli, hein, coquelicot? T'as qu'à m'apporter mon petit déjeuner. T'as qu'à m'apporter mon petit déjeuner. Merde, descends donc un peu sur terre. Regarde-toi, mais comment mon fils a pu épouser ça? À merveille. En attendant, heureusement que je suis là, moi. Instant coiffure. Aïe! Mais aïe, ça tire, là! Ça va, je rigole. Mais qu'est-ce qu'il y a? T'as laissé ton humour dans tes jambes? Non, mais... La crapule qui existe au monde. Non, laisse-moi faire un peu. C'est vrai, j'ai tout le temps l'impression d'être sur un ring avec toi. Ah, puis éloigne-toi, j'aime pas les odeurs. Ça va pas, non, je sors la douche. Ok. Qu'est-ce que tu comprends, toi, la poésie? Lipstick. Oh, oh, c'est quoi le problème avec toi là? Tu râles tout le temps! Jamais contente! Oh, diable! Dites-moi! J'en supporte plus. Stop, t'arrêtes! Sorcière! Je te dirai un truc grave. Assieds-toi là. Poppy. Poppy. Non, ne touche pas la mijole. Ça va, Moumoune? On n'a rien dit. Toujours pas assez une crampe. J'aimais bien. Ouais, c'est... Non! N'y va pas! Tu ferais bien, je vais prévenir la police.
C'est la visite de la police qui va finir en prison, non? Ah oui, t'as qu'à faire, police! Ils sont pas cons, ils vont bien voir, c'est toi qui es complètement en faute! T'as pas toutes les prises dans le même sachet! Tout le monde dans ton pays! Oh là là là, la race qui revient! Faut que j'étais bien venu en Belgique, moi! Tous des salopards, vous les belles! C'est sûr, ça a pas racisme d'un sou, hein! La pire espèce! Rien de voir mieux! Je te préviens, je vais frapper, ça va faire mal! Je peux te dire, me cherche pas, hein! Oh, on ne cherche pas trop, non, parce que si tu en trouves, ça va faire marre, je vais te défigurer ta petite gueule, Moumoune. T'es bien trop lâche pour ça. Ah, lâche. Une grande dame. Lâche-moi. T'as apporté un petit ange, on dirait un petit ange. Elle s'est éteinte toute seule. À merveille. Je l'ai dégommé. On t'entend plus. Moumoune. Tu dis rien. Allez. Calme-toi. Embrasse-moi. Tu vois, monsieur? C'est bien, parce que tu te dis de ta mère, fais calme. Oh, écoute bien, on dirait. C'est quoi, pour mon argent? C'est quoi, tu t'en fais ça? Plus souvent. Je l'ai buté. Ouf, Timazette. Pas possible. Bah, si. J'en pouvais plus. Oh, mon héros. Fais chier, moi je veux dormir. Un petit peu plus, un petit peu moins, hein?